Ana, nō ngā hāora moata o te rā nei tīkarohia mai ai tētahi o ngā whetū o te ao whakangahau, koia rā ko Waimarie Jojo Waaka. Koia te tamāhine a te Napi Tūtewehiwehi Waaka rāua ko Evelyn Suta. Ana, kei te takiwa o te 26 tau te pakeke. I kōrero mai ētahi o ōna whanaunga mō te wahine rangatahi nei kua ngaro. Tērā te ūkaipō, tērā te ūkaipō. He manu whakatekateka kua rere ki te akau o Mutunga Kore. E nō te ata tonu nei i makere mai te marama i te rangi ka taka ki te one. Nō ēnei marama tata nei, pani ai te whānau Waaka i te rironga o Napi Tūtewehiwehi Waaka. Kāore anō tērā rei mātao, ka whai atu ko te tamāhine a Jojo Waaka. Kāore te tangata i kite te mate i roto i a ia. So, hei, tūmeke rawa tērā mate. He mate ohorere te mate, he mate taurekareka te mate. Heari, āe nō te ata tonu nei i mate, ā, ki roto hoki i tana kāinga, ki roto i ngā ringaringa tonu o tōna tuakana. E ai ki a Hohua Mohi me Murray Bidois, ahakoa ko ai te tangata, tūtaki ana ki te kōtiro nei ka rangona te hahana o tōna wairua ngahau. Waihoki, he tūmeke ki a rāua te rongo kino nei. Ā, ki te kite koe i tēnei kōtiro, ka kite koe i te aroha. Ānō nei ka, ka pā atu tō matimati ki te tapeha o te wai, ka kite koe i ngā riporipo, ā, pērā ana a Jojo. Do you do a lot of cooking at home? No, we have a McDonald's down the street. He momo hoki nō te pāpā, he wairua ngahau, he kaihaka, he tō mai i te wairua koa o tēnā, o tēnā i mōhio ki a ia. Tēnei tino wahine, he tino taonga o roto mai i a Te Arawa. He mea, he tangata i kaingākauhia e te tini, e te mano. Kaumātua mai, taipakeke mai, taiririki mai. Aroha nuitia e te katoa. Ā, he tangata aroha nui hoki ki a ratou. E ai ki ngā kōrero kua tae mai ki a Te Karere, ka mauria te tūpāpaku o Jojo Waaka ki tōna ūkaipō, ki te tākinga marae takoto ai. Pō, Māu tērā Jojo, Jojo Waaka! Jojo! Hānia Douglas, Te Karere.